Dead on the spot ang sarong pastor kang Christian Bible Baptist Church sa Libmanang Camarines Sur matapos na pagbabadilon pasado alas 6 ning aga kasuudma. Nangyari ang pambabadil sa mismong residensya kan biktima sa Sitio Dinumpilan, Barangay Malinaw, parehong Banwaan. Sigun kay Police Executive Master Sergeant Joel Bencolado, tagapagtaram kang Libmanan MPS, base subuot sa istorya kang esposa kan biktima, alas 6 nin aga kang parehong aldaw, nakihuron ang duwang suspetsyado sa biktima kung pwedeng makiinom nin tubig na daing pagduwa-duwa man na pinaonrahan kan biktima. Alagad kang itatao na kang biktima ang tubig, digdi na ini pinagbabadil. Binisto ang biktima na si Dindo Candelaria Ilomeño, 39 anyos. Pastor asin nagtatrabaho man bilang sarong paraoma sa saindang lugar. Ang suspect po ay still unidentified po siya dahil ining mga suspect nakabunit po iniyo kan magduman po sa harong kang biktima. Sa follow-up investigation kan PNP, 4 na basyonin bala hali sa caliber 9mm na badil ang na-recover sa crime scene. Manan po nangangapuda na konsisay man po ang igwang pagkaaram o nakahiling sa suspatsadong iniyo makipagtabangan po sa PNP para po sa re-resolbar po kang kaso. Sa presente padagos pa ang investigasyon kang pulisya sa kung ano ang motibo asin konsisay ang kagibo kan pambabadil. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.